Tamani kipil phai thang di taisha kipilai. Nini bagai ani bukhawo tong thai karai. Buni kok ba siano hamya hinai yakar thang bala nangba. Tabuk tamani kipil phai asuk nini bai ani kubi hamsak ma. Nang bai asuk jora kolok ma romi hamsak lai ma. Shalcha phano kok shaya tongoi maya nang bai chalai. Tongoi maya nang bo angbo. Tini buni kok bai si nangano yakar kalango. Hinki nangano agyo je hamsak mani abutamo. Nang buni kok bai siano jatre pol kok phai ma hinka. Nang nini mokol bai no khaba. Buni kok no puitu sawe ano tini yakar kalang. Shumari mani nangano thiyasak logiri na hine. Tabuk buni kok bai si os samanyo. Sabai kalango. Opo de nini kobi katar hamsak ma shumai. No, mo hayunga na hine. Wan sugi maya ang. Nang ba ano, buni kok bai si ano hamya hine. Yakar kalang kai. Tabuk tamani taisha kipil phai. Thangdi nang je. Nono kok hamya sanai bai. Nini bagai ani bukhawo. Tong thai karika. Je salo nang ano pogoi thango. Afur nono ang. Pogoi rika.